Hin van kan pumpi pi tikah hin kanmah nupa zong kan i lawm tuk. Hika hin Georgia Lautu Khrihfabu zong nan i lawmhnak muihmai te kan hmuh caah hin sunglawi tukmi ni sung chinchin awk tlak taktak bak khi si. Hika an umnak hi kum kum zat si cang ka nan. Kum li le cheu si cang i Laiholh a thiam tukmi zong hi amah sinah hin Laiholh Laiholh ti ai cawh lomi Hakha holh maw a sit taktak cu Ruthi sin lawng ah a um tiah nizan ah khan vei ah keimah comment ah khan an rak an rak ṭial i kan fale vialte hna hi siangbawi fanu bak nih Laiholh tein tu ah van chim la mah tluk in nan thiam le thiam lo rak i check ve u law miphun kan miphun holh hmanh kan thiam lo ah kan cun maw ka tlau hram thok kan si lai caah khan si hika he Ruthi Lautu Baptist Church maw Georgia Lautu Baptist Church kan si la an biakinn hi kan hnulei te ah khan 2 million in an cawk. Bawipa nih Laimi thluachuah si a kan pek tuk hringhran. I na pa i ca rak ṭialmi pakhat ah khan ka rak relmi cu Laitlang ah khual ka tlawng le ti Lautu ka phak ah hin aw Lai miphun ah hin Lautu mi hi midawh an si tiah khin ai dawh bikmi Laimi lakah nan si ti kha Siangbawipa caṭialmi a rak um cu na pa nih rak ṭialmi ti an i dawh ko lo mai. An i dawh an i dawh tuk ko si la hi kha a ṭialmi thengte chungah hika hin anmah sin kan rak phak tikah hin kan i lawm tuk hringhran i sau deuh zong nangmah biachim ka van in pek hmasat lai i cu khawh cun herhmi tete kan i hal ṭhan la maw? Si, pastor pa zong nih biahal ding hna nei maw? A dang zong nih khan tawi tein khi si ko la, tawi te ti tikah si khawh chung paoh kha van kan zuam piak ko. I atu lio kan Lai miphun cu kan zaw tuk le ti kan thinlung khi nangmah zong na ngaihchia tuk ve na ṭial lengmang, chim zong na chim. Atu refugee hi Mizoram ah khin India ah khin Laimi bak hi 45,000 thong sawm li thong nga kan zaam. Cun a karlak IDP le ram chungah 95,000 bak khi khi inn le lo nei loin kan i ṭhek darh dih lio a si. Na pa nanmah chung nan um lio hna kan cun Ramadai hmun khatte kan um lio si. Sinain nivun nih uknak a van lak tikah an ṭhawl ve hna le hika Mirang ram ah nan rak ra i Laitlang saupi um loin hika hin se Laimi tluk in Laimi na kan dawt peng. Laimi nih cun kan nu cem bak ah kan in ruahmi si. Na ṭhawng tuk dawh zong nai dawh tuk rih tu kum 70 le kum nga ka sin ti maw? Kum 74 lawngte. Kum 74 lawngte si. A ṭhawn tuk le kum nga dengmang ka si. Oh, a mak kho tuk e Bawipa nih nun saunak pe sala. Kan nu bik kum 100 tiang reng lo na kan dam piak na nga ni Lai nu pawl kum zeizat tiang thlen a duh. Saupi na kan dampi khawh nak hnga ding ca thla kan in cam piak ri maw sin na duhmi te kha van chim hmasat law cucun ane hnu ah khan hal dingmi tete um ah khan cun kan van in hal ṭhan te la maw? Eh, eh, ka lo. Sam te khan chim ka. Sailo nu nih maw message a ka kuat i Georgia Lautu Baptist Church ah na ra kho lai ma? Bia na chim kho ma? Tiah a ka ti. Ai, Lautu holh cu zeihmanh ka thiam lo ka ti. Si ko seh, si ko seh, Lautu mi cu Hakha holh an thiam ve ko tiah a ka ti. Siseh eh, elaw ka ra ko lai. Kei cu Mandalay ah ka chuakmi ka si cu mu. Ka nu le ka pa nih Kawlram ah 1946 ah 1946 ah khan an rak tlung i kei cu 1947 ah ka chuak i Mandalay ah ka chuahnak a si. I kum 18 ka si tiang khan ah mu Kawlram siloah Mirang citizenship khi pakhat le pakhat khan kum 18 kum 18 ka si tikah khan choose na hau lai an ti cu mu. Mah caan ah cun Laitlang Kawlram kha harnak caan a si ve cu mu. 1962 ah Ne Win nih uknak khi a lak tikah Ka nu le ka pa caah cun a har pah ve ko. Anmah cu Laitlang lei ah khoika paoh ah harnak cu an hmu ko. Kei cu mah caan ah cun India ah ca ka cawnnak a si. Zei bantuk in dah umnak a si ti khi zeihmanh ka hngal lo cu mu. A thli tein ka nu le ka pa nih bia Aizawl lei in an ka cah i Laitlang ah cun kan ra kho, kan um kho ti lai maw, um kho ti lo ti khi an hngal lo cu mu. Caan saupi tein kan um kho lai ma, zokzok tein kan tli lai hau maw tiah an ti. Kei cu ka ngaihchia zei bantuk in dah an um ka, ka, ka re thei. Asinain anmah cu ka nu nih 1965 ah khan America ram ah a kir. Ka pa cu April thla 1966 ah khan America a kir ṭhan. Mah hnu ah cun voikhat ka pa a kal Laitlang lei ah a kal. Asinain mah caan lio ah cun Laitlang taktak ah khan cun a kal kho lo. Kalaymyo teng a phan. Ka ka ṭa Deki le ka nau Martha le an a vapa le an nupi he khan anmah cu Kalaymyo tiang an phan. Kei cu ka kal kho lo, rian fakpi in ka ṭuan i caan ka hmu kho lo. Asinain amah cu Laitlang tlawmpal te khin an kalter meng khat ma meng hnih ma cun a ke khi Laitlang a phan i aa lawm ko nain a hmanthlak ka hmuh tikah khin cun a ngaihchia. Kei cu kum 17 tiang Laitlang ah ka kir khawh ṭhan. 1965 ah khan America ram ah ka ra. Mah hlan ah cun Hakha ka umnak a si cu mu. Hakha taktak ah khan ka um, hawikom ka ngei, kan umnak a si. Khual zong tlawmpal te kan tlawn nain a tampi ka tlawng lo. Kei cu Thlantlang lei ka kal. Hniarlawn te hna khin ka hawile hna he kan kal. Timit ah kan kal fawn, ngahring kan dawi. Kadang kadang khi ka kal ka kalnak a si. Asinain ka pa nih cun mu Southern Chin State Lautu Matupi Kanpetlet Paletwa lei khin cun a kal ko. Anmah an ruahnak ah cun 1966 ah hrawng khan an America ram ah kir nan hau lai tiah an ti ti hlan ah khan anmah an ruahnak ah cun Southern Chin State ah khin kalnak tam deuh an duh ngaite mi a si. Asinain an kal kho lo caah cun an lung a fak zungzal ko. Asinain Southern Chin State mi hna kha an lung ah an nan tang zungzal ko tiah bia chim ka duh. Kan hnulei thla ah khan mu, kan hnulei thla si lo, kan hnulei zarh ah khan internet cu a ṭha ngaingai mi si ko. A caan caan cu cun a ṭha lo, bia tam tuk a si, zeidah lihnak a si, zeidah taktak si khi hngalh awk a har. Asinain Hakha Baptist Church ah Hallelujah Chorus an sak. Nu ngakchia nu pawl sala mino an dawt tuk na ka bawm zungzal ko. Mino nih mu Hallelujah Chorus khi an rak sak i voi hnih le voi thum tiang in ka theih lengmang cu mu. Ka nau Martha zong nih ah ma cu zoh na hau lai tiah ka ti. Mah cu ka ruah tikah cun Laitlang lei ka ruah zungzal ko nain mah caan hrimhrim ah cun ka ruat. Ka nu nih Hallelujah Chorus kha solfa in translation khan a tuah pahmi ve a si. Amah nih cun mu 2017 ah a kan thi tak cang ko. Asinain vancung khua ka nu le ka pa nih an in an zoh ko. Mah cu Hallelujah chorus tuah aa dawh tuk in an tuah. Laimi cu nan ṭhawng ngaite. Nan aw zong a ṭha tuk. Khoika paoh ah Laimi cu nan hlasaknak kha a ṭha ngaingai. Ka hmet lio ah ka ruah tikah cun Hakha cun nu nih cun mu hla sa an ngam deuh lo. Hla sak deuh khin mah bantuk khin an tuah cu mu. Ahohmanh nih an hmur khi an zohter lo. An aw zong a fak piin an chuah ngam lo cu mu. Asinain ka nu nih cun mu, ah nan aw ṭha fak deuh in sa ko u, sa ko u tiah a ti ko nain mah bantuk in an tuah zungzal cu mu. Cu atu ahcun kan in zoh tik hna tikah nan nan mino hna, nan ngakchia zong zeihmanh ṭihnak le zeihmanh bantuk khi nan ngei lo, nan thiam ngai te ko. Atu Laitlang lei ka ruah tikah cun ngaihchiatnak tampi ka ngei ko cu mu. Nanmah cu America ram ah nan ra cang i nanmah lungretheihnak zong a tampi um lai tiah ka ti. Kei cu hawi ka ngei ve rih cu mu. Anmah retheihnak caah bia tam tuk khi chim ka duh tawn lo cu mu. Anmah dawtnak in anmah anmah kha zeihmanh ṭhatlonak kha phan lonak caah bia tampi kha chim ka duh tawn lo cu mu. Atu cu caan harnak a si. Khoika paoh ah Laitlang Kawlram lawnglawng si loin kan hnulei ah khan kum hnih dengmang kha si cang i Kawlram kha World News ah a lang ko. Mah hnu ah khan cun mu harnak dangdang zong khi a ra i kei cu ka retheinak zong khi Ukraine siseh, Queen Elizabeth a thihnak siseh, climate change an timi California khuacaan si lo mei mei kanghnak te hna khi earthquakes zeipaoh khi a tam ngaingai khi world news ah um lengmang i Kawlram khi a tlau deuh a tlau deuh ko nain a tlau taktak lo. Nangmah lungthin le keimah lungthin le khoika paoh ah Laitlang Kawlram mi a dawtmi hna kha nan lung ahcun a kal bal lai lo tiah ka ruah. Kanmah cu ruahnak a har. Kei cu mirum ka si lo, phaisa tampi ka ngei lo. Um, a tampi zong bia chim ka duh lo cu mu ka hawile hna khi anmah sifahnak kha ka duh lo. Asinain thla ka cam zungzal. Nifatein Laitlang lei ah thla ka cam. Internet hmanthlak te hna bia an ṭialmi kha ka rel ve fawn. A ka lung ah cun a tang zungzal ko. Asinain nanmah cu America ram ah nan phan cang. Nanmah nan nunnak kha mi vialte hmuhnak kha Laimi cu mi ṭha nan si, mi ṭhawng nan si. America ram ah nan um tikah cun Laiholh nan philh pah ma? Kei cu ka philh ko. Asinain asinain ka lung ah hin mu Laimi taktak bantuk he kaa rel zungzal ko cu mu. Kei cu Laimi bantuk ka si ko. Asinain Mirang ka si ve fawn. Ka har lo. Asinain Lai culture khi aa dawh tukmi a si. A ṭha ngaite mi a si. Mi nem nan si, mi dawtu nan si, um, rian fakpi in a ṭuantu nan si, lihnak te hna khin nan ngei lo, um, mi ṭha lo nan si lo cu mu. America ram ah mi ṭha lo tampi an um ve fawn. Mah cah cun nan mino te hna kha mah bantuk mi ṭha lo he cun i chawnh hlah. Mah bantuk cun style a si lo cu mu, a ṭha lo. Mah cu caan caan ah cun a har ve ko. Asinain nan nan keimah ka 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 zoh tikah cun mu America ram ah Laimi a tampi a rami kha mi ṭha tuk, mi dawh tuk, Pathian dawtnak kha midang nan zohter khawh. Mah caah cun Pathian ka thangṭhat ve. Ka nu le ka pa zong vancung khua ah an i lawm ve ko. Mah cu lawng cu dan ka lak lai maw? Atu kha maw upa nih cun Lai holh cu kan philh lo nak khan ruthi vei ah mino nih hin Mirang holh an uar tuk a ṭha ko. Lai holh a philh mi an tam tuk le mah kha mino pawl tu khi hi rutin an hmuh hrimhrim in Lai mino hna Mirang hmanh nih hi tluk in Lai holh a kan thiam piak mah miphun holh kha philh bak ve loin chim khawh i zuam ve hram ti kha ka van in forhfial duh hna la ni hi a taksa rang nan a chungah Laimi Laimi thinlung a kengmi Laimi a si. Asinain mu keimah cu America ram ka rat tikah Lai holh ka thiam. Asinain ahohmanh America ram ah Lai holh thiammi an um lo cu mu. Ka nu le ka pa le Deki le Martha, Martha zong a thiam lo, ngakchia lawng te kha rak si. Ma cu caan ah cun ahodah bia bia ka chim kho lo cu mu. Ka mang ah Lai holh in mang ka ngei. A tlawmpal in a tlawmpal in Laimi kha America ram ah an ra tawn, an ra. An rat tikah ka philhmi zong kha an ka an ka bawmh. Cun tlawmpal tlawmpal in tlawmpal in ka hngalh deuh, a tlawmpal in a ra deuh. Asinain Kenneth Van Bik nih mu Kenneth Van Bik nan hngal ma? Kenneth Van Bik nih nangmah cu mu mi tar lai holh na chimmi na si tiah a rak ti cu mu. Ancient language lawnglawng lai holh na thiammi si tiah a rak ti cu mu. A ṭha tuk kan ti ko kei kai ka hman la mu. Se Lai holh hi tluk in na thiam rihmi hi cu kan i lawm taktak. Cun kei zong khi ca kan i kuat ah Mirang holh in ka kua duh bak lo. Lai holh bak kan i kua peng le Lai catial khi keimah he kan i tluk bak na thiam deuh nangmah kha. A font te pawl kha a thiam tuk cu mu. Cun anu anu zong kha tu Lai kha cauk a kan tuah piak. Solfa vialte khi hlan lio tape bak in a rak tape ti. A ṭhat vialte kan rak hmu bal ma na nu kha? Si ka hmu ko. Kha kha vialte kha tu tiang Lai hla cauk kan i chiahmi sila aw zong rak ṭha. Hlan lio cun Lai nu hlasa kan rak ngam lo tikah Lai hlasa nu hlasa mi kha lo lak deuh phun khin pa nih rak ruah si rua atu cu si ti lo i ka Lai nu pawl aw ṭha mi tampi zong kan van neih hna i tu cu thang takin hla kan sak khawh ve mi zong hin na nu thlaici tu nak si kan i lawm tuk ti kha ka van chim duh. Anu a rak thi lio ah hin ruak thla ah kan rak kal lai mi nih minung 30 reng lo nih khan CBC USA in California kan rak thlah bal le te zong ka donghnak ti kan siangbawi nu upat kan va peknak a si. A si. Hika Georgia hin na um le ka hin tu retire a lak cang. Ani hi nurse a rak si. Nurse rak tuan khi ngakchia nurse khi mu pediatric te. A si, neonatal intensive care nurse si. Bawhte fami te khi. Acu kum sawm le kum riat hrawng rian ka tuan. Kum sawm le kum riat tuan atu. California ah. California in ka hi Georgia hi zei ruangah thlan an rak pemnak si ka hi? Kan fanu cu mu Georgia lei ah ra rian rian college a dih hnu khin Georgia lei ah a ra i amah kan leng i cun ah ram aa dawh ngaite thing a hring mah hlan ah cun mu California kan um i cun every a zapi te khi they brown. Oh, okay. Brown si cu mu. A car khi ram khan car ngai khi California khi A car a a car tuk. Cu Georgia cu Laitlang bantuk a lo deuh kan ti. Georgia cu mu vawlei cung lak i lunglian cem umnak zong itu hika biakinn he nai hlat lo. Mah cu si khi a weather zong hi a ya ti cu zong a nuam ngai tikah hika hi nun chung umnak ding ah an van i thim. Bawipa nih siangbawi nu le chung Georgia area um i Laimi vialte an pek hna caah khan zapei veng ta hna seh. Na pa cang ma? Za ko seh. Za ko seh. Umri pastor pa nih biahal an duh le pakhat te maw van in hal ta seh law. Pastor pa. Oh, ka ka zaangfak. Zaangfak. Oh, bai kha Laimi nih khan hika ruang ummi nih khan a caan tete ah sawm in duh usilaw kan in sawm kho hnga maw ti. Maybe. Si. Caan alam a hlat pa ice ten hak hi mah bantuk ahcun kei cu zeihmanh khoi ka hmanh ka kal. Mah hlei ahcun mu bia chim ka duhmi cu si COVID caah khin mu mi tampi hrawng ah khin ka vapa le kei cu kan kal lem lo. Mah ca cun tlawmpal tlawmpal mah hi cu hmasa bik okay tiah ka timi kha si. Se tu Ka rat lo ahcun run ka zaangfak te ko maw. Se se ko a ca Ka vapa cu a caan caan ah a dam lonak dangdang khi a ngei i amah ruahnak khan exposure khi zeihmanh ka duh lo caah si. A vapa kha a zohkhenh pah peng hau caah khan hon rat lengmang kha cu kai har ngai ko la rak ka ruat thiam pah ko law ti lam mu. A biapi tuk ahcun an in auh ṭhiamṭhiam ko la mu. Laimi kan nun a si cu. Cucaah cun na kan ṭhawnpi hau. Tha na kan pek peng hau. Nangmah bia ka nih khat na chimmi kha kanmah pawl i bia ka khi thongkhat hrawng maw za hrawng kan chimnak in a biapi deuh caah khan hong kan dampiak hong kan chimpiak lengmang ko ti kha zaangfah kan van in nawl dur. Ti cun na fanu kha atu pasal nei cang maw? A ngei rih lo, tlangval ngei ko. Eh, Lai holh a thei ma? A thei lo. Eh. Tlawmpal Lai holh a hmet lio ah Lai holh in chim ka duh mu, cawnpiak ka duh asinain amah nih cun mah caan ah cun a duh lo. Hnu deuh ah khin a duh asinain mah caan ah cun college te hna khi a si caan a ngei ti lo. Asinain a hla khi ka sakpi to. Hawi thar ko lu, hawi hlun phil hla, hawi hong ṭha su le ngun nan si kha mat cu a thiam. Georgia hin nan umnak a chat hi khoika chat la si Georgia tu nan lawinak chat? Alpharetta lei a si. Oh, member zan chong nan si. Zanga. Member zanga ti oh si tak cu si ahcun si tuchun zong hi hi kanmah nupa kan hon lio te ah maw khi na van kan ṭawi um na van rat tikah hin kan i lawm tuk hringhran le Bawipa nih na ba pah cang le damnak in pe selaw si a sunglawi tukmi oh lai hla te hawi thar kawi kan van sa ta la keimah he keimah he Kei cu ka aw ṭha ti lo. Zei a ṭha taktak lo. Asal kan van sa ṭhi dah ko la maw hawi thar kawi nangmah kha hi hi kei cu ka nei ko cu nangmah kha ka Kei cu kei cu oi ka oi. Kawi thar kawi cu hawi hlun thil la hawi kong ṭha cu si le mi an si. Kawi thar Kawi hawi hlun thil la hawi kong ṭha cu si le mi an si. Kawi thar kawi cu. Za ko seh. Chi kan i lawm tuk.